Y si no me pasa, pues sale a veces, así que lo voy a poner de todas maneras. Me ha dejado totalmente en ridículo. Bueno, no pasa nada. No la cagues, por favor. Esta sí la tengo grabada. Esta la tengo. Yo creo, he reventado la paraspaciadora, pero al menos funciona. Tiene más bugs como el Faro 76.
¡Ah! Uf. Uf. Oh. Oh. $140, vale. ¿Cuánto le pongo? ¿Cuánto le pongo? Insane, yo lo pongo insane. Allow copy, requires password. Como siempre. Toma ya.